None ngaha mu Burundi, natwe abazungu basanze tuvuga ururimi rumwe, twunze ubumwe, dukora ibikorwa vy'iterambere. Kera barakubwira ko hari ibigega. None wokora ikigega ataco uzokwimburiramwo? Barakora ibigega, bakarima ikibiri kugira bimbure vyinshi. Aya makoperative mwumva tuyita amakoperative uno munsi kubera batuyoberanije indimi, ni kirya kibiri nyene. Bavuga bati: "Nyamwigenda ko ntarimira impeshi, mutari kumwe ntaco uzokwimbura. Twese turi kumwe niho honyene iterambere rishoboka." Mugabo baraducanishijemwo, dutangura kubona ko tutari abavukanyi. Naho hambere twahombeye. Kera, abakera baracura amasuka, bagacura imihoro, bagacura ingangura, ibikoresho byose bakeneye, kuko bari bazi yuko nko kubaza isekuru uzokoresha ikirimyo. Bagaca bamenya bati: "Ubu nyene tugira dukore ikirimyo kizotuma turonka ifu dusekura." Kugana ibitoki, bati: "Tuzobaza ubwato." Bakumva ko bakwiye gukora igikoresho cyo kubaza ubwato. Mugu uno munsi urasanga umudogiteri yize ivy'ubutare yirirwa arabutsitara ko ntanamenye n'ivyo ari vyo, kandi yize ivy'ubutare. Mugabo abasogokuru ubutare bari babuzi, bakabucura, akamenya bati: "Uyu n'umujumpu, kugira uwucure ugira uku n'uku n'uku, iki ni icuma." Bakamenya ivyo ari vyo. Abakera bari bazi ubwenge, mugabo bamaze kutuyoberanya vyose vyaciye bihagarara. Umucuzi ntiyasubiye gucura. Ko twikorera impuzu, hari impuzu twasubiye gukora? Ni ukuvuga yuko bavuye hariya iwabo bari baje kudutesha ibikorwa vy'iterambere, kuko duteye imbere ntibosubira kuronka aho bashorera ivyabo. Igituma batujije gusubira gucura amasuka, gucura ibikoresho dukeneye, kwari ukugira duce tuja kugura ivy'iwabo. Bobo bakore batera imbere, natwe tugume tubashorera gusa, tube tudatera imbere. Niyo twaba twarakora impuzu, bagaca batubuza gukora impuzu. None gushika ubu impuzu ntizikorwa mu vyatsi? Impuzu nziza n'ubu ikorwa mu vyatsi. None ntitwakora impuzu urushato rw'igiti? Abana ntitwabahekesha isimbizo z'inshato? Mugu uno munsi baca babwira ngo ntumuhekeshe urushato, muhekeshe essuie-main, uze kuyigura iwacu. Tugume tubashorera, twese tuze twigere dutera imbere. Hajya rero kwari ukutugira ngo batubuze ntitwigere dukora ibikorwa vy'iterambere, hanyuma Burundi bugumye bukenye bukenye. Rero aharaye inzara hazinduka inzigo. Duca twama turyana, twaba mu myidodombo ya misi yose, hanyuma nta kibuza duca dusubiranamwo. Aho niho twahombeye. Uno munsi ntagire umuntu azokubwira ngo urabona ngo uri umukene. Uri umukene nyene, kuko twe turabona aho twahombeye. Emera ko bari barakuzingamitse, ahubwo utagure gukora utere imbere. Ubu rero harageze ko twivyukiranya. Ukubwiye ngo urakenya iki canke kiriya, uramubwira uti: "Yego, nabibonye, muga nanje nivyo ndiko ndarondera. None nca niyahura, nca ngira gute canke ndabirondera?" Hariho umuntu aravuga ngo arakenye, ariko aravyonona n'ivyo afise. Twebwe rero icatwononeye ni uko tutagira iyo tuja n'iyo tuva. Harabuze indongozi zitwereka inzira dukurikira n'ibikorwa twokora n'ingingo twofata. Kubera iki? Bari bamaze kudusambagura. Rero ubu turi mu bindi bihe bishasha, turi mu bihe dufise amahoro. None nababwiye, b'Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa ntaho baroye, niho bari. Ubona turiko turaryana kubu. Rero tumaze kwitwa Abarundi twese, tukavukana, tuja inama, tuja inama, tuname rimwe, duheze dutangure gukora ibikorwa biduteza imbere. Turi ngaha muri SOSUMO, ubu isukari irakena. Kubera iki? Ntitwarose indongozi zifise imbonakazoza, kuba bakavuga ati: "Je nkeneye ko iyi SOSUMO igwizwa na kabiri, irya misigati ngira ndayikore gushikaho umwimbu sanga nkeneye kugura izindi mashini kubera umwimbu wabaye mwinshi." Mugabo harya je nije mbona ko burya busigati busigara ivyatsi, bo babona ko ari imisigati. Kubera iki? Indongozi zitagira iyo zija, zitabona, igishishwa kitarava ku maso, ntibashobora kuduteza imbere. Niho twahombeye. Igihugu iyo gitera imbere kigira imboneza, abize mu bisanzwe bize kugira babone iyo bajana igihugu. Murumva yuko ubu itunganywa ry'intwaro dukeneye indongozi, umwe wese yerekana ico yakoze. Nico gituma ngiye ndabahaye. Ubu nyene nje ndabaha igikorwa mu ndwi conseil de direction itegerezwa kugira inama, kandi muca mundungikira icegeranyo, ndavyibonere ko muriko murakora. Conseil d'administration mu kwezi, icegeranyo muca mukindungikira, mundungikira kuri WhatsApp, nta ngorane, nta tike nshaka muzoriha. SOSUMO ntegereza kubona ihindutse. Muraba ibibura, habuze iki kugira SOSUMO ihinduke, muvyandika neza, ndabiraba, niho nzomenya yuko mufise ishaka cyangwa mutagira ishaka. Iyi SOSUMO ntegereza kubona ihindutse, kandi no ku bandi ngiye kubigira uko nyene. Ivyo ari byo byose, nimwagira inama, nzobona ibibazo mufise, ndabafashe gutora umuti. Mugabo tubone gaha isukari yaduze.